Bueno gente, pues bienvenidos al unboxing del día de hoy. Les traigo el teclado 60% ROG Strix Scope 10K Less, que es 10 teclas menos, y es un teclado que lo tengo y quiero mostrarles para que vean la calidad, si Asus hace buenos teclados o si ROG hace buenos teclados. Entonces, primero que todo, pues es RGB, Cherry MX, y en este caso trae los switches rojos, los Red Cherry MX. Como podemos ver por atrás, pues un acabado bastante limpio, la caja se ve bastante bien, da la pinta de que es un teclado profesional, por supuesto. Y pues vamos a hacer el unboxing. He estado utilizando este teclado alrededor de una semana y las sensaciones son increíbles. O sea, siempre me he inclinado más por los switches red. O sea, antes usaba los blue y al final no me gustó, entonces decidí mejor agarrar uno que sea red, y pues este teclado promete bastante. Vemos que el acabado de la caja es bastante limpio, un negro mate con el diseño, el logotipo en medio. Entonces vamos a abrir este teclado. Y para empezar nos viene el teclado en su malla, en una protección. Yo creo que es para que el teclado no se haga daño, y pues el hecho de que tenga esto se ve que es un teclado de calidad. Pero vamos a dejar el teclado de un lado y vamos a ver qué es lo que trae. Podemos ver que trae esta muñequera para descansar. Yo generalmente no la utilizo, se me hace un poco incómodo, pero pues hay gente que sí lo utiliza y está perfecto que lo tenga. De hecho esta es de imán, entonces es muy sencillo ponerle y quitarla. Pero podemos ver que debajo trae los instructivos y trae algunas calcamonías, que sinceramente pues los manuales nunca los utilizamos, nada más están ahí, pero pues las calcamonías en algún futuro van a haber un proyecto que voy a hacer con todas las calcamonías, va a ser algo divertido. Pero bueno, vamos a dejar esto de lado. Atrás está el cargador, pero no sé por qué se me olvidó abrirlo. O sea, está el cargador del teclado, el que nos va a dar poder. Entonces vamos a dejar la caja de lado y vamos a ver lo que realmente queremos, que es el teclado. Entonces vamos a tomarlo y vamos a quitarle ya esta tela que trae para protección, y vean el acabado. O sea, el acabado es bastante bueno. La placa de abajo es una placa de metal, sin embargo esto no hace que el teclado sea pesado. Y o sea, el logotipo que trae arriba igual RGB. Ahorita no lo pueden ver porque el teclado no está prendido, pero una vez que lo prenda pues van a ver cómo está todo este rollo. Aquí le quité los cuatro keycaps para que vean los switches, que son los Cherry MX Red. Y un switch que a mí me gusta bastante. Yo sé que no es para nada el mejor, es más marca en sí, pero sí es mejor que los Autemu y que los Gateron y todo ese tipo de switches. Entonces voy a mostrarles lo que es el teclado, cómo es su sonido, para que ustedes más o menos puedan ver si se inclinan hacia los switches Cherry, o más bien los Red, los Blue, Brown y todos esos tipos de switches. Entonces vamos a hacerle la prueba y ustedes díganme en los comentarios qué tal les parece el sonido de este teclado. A mí me pareció bastante bien, entonces vamos allá. Bueno, y por último les quiero mostrar cómo pueden cambiar los colores si es que no tienen el software. Básicamente solamente vamos a presionar FN y vamos a cambiarlo con la flecha para arriba y para abajo, que aquí lo estoy mostrando para que vean más cómo se hace esto. Pueden cambiarle la luz si quieren más alta, más baja, igual el modo si lo quieren de alguna otra forma. Aquí pueden ver en pantalla cómo cambia. Y pues para este unboxing quiero finalizar con lo único que quiero decir es que el teclado es compacto y es un teclado bastante elegante, que la base es de metal y eso hace que se vea muy profesional. Es antifantasma el teclado, que esto quiere decir que no se van a presionar teclas de la nada como de repente pasa con los de membrana. Es una construcción duradera.
Y no estoy seguro si lo de abajo es metal o aluminio, pero de todos modos se siente bastante duradero. No creo que vamos a tener ningún problema. Y pues los switches Cherry MX Red, ya lo había dicho, las keycaps son de PBT, un material bastante resistente. Y pues el hecho de que sea 60% nos va a dar un look bastante especial en nuestro setup. Y pues va a ser fácil para llevarlo a cualquier lado. Entonces pues este fue el unboxing del día de hoy. Espero les haya gustado. Se vienen bastante más. Entonces denle like y compártelo con tus amigos para que muchos puedan disfrutar de esos unboxing y de estas cosas de tecnologías que todos los gamers amamos. Entonces pues nos vemos en el próximo video.